Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zin niki añárar noujuwan, zin añárar hókkor báiyain ókkol asé koumor bútore, tará loiyóre Mog bagi loi ehón bosi zongor mazé Inglas só fora uddúa Nakkaindongor dhálar mazé bicí mukabela óiye, kintu Mondure kúliyo soler, ehón arekbar cúru óiye, kintu Laldiyar mazé ehón beca bicí añárar báiyainde Mog bagi 35 zonor uore mari diyé. Kintu báiyain dua goró, añár uggúa báiye asé kolor maiddome zanai diye añáre. Hás gorí fottí zone ekka dua goríba, macállah, beca beci dua goró. To koumor báiyainde engilla himmot loi ham gorí zadde yíanor mazé añára beggúnottú dua gorá foribó, mosollat boiyóre zeddúr faro eddúr dua goríba, kintu añárar báiyaindóttu ekzonottú incáallah eggúa zohóm uddár zonno. Zedún but aiyér iín marer, zedún aiyér iín but marer. Ehón attícca hóbor hoiyé, Zobbo Farar éçe Munci Farar mazé telifón goijjílam. Yunifón fini bóle, Neija Songor yunifón finiyére Mog bagi hodún goillé gái 10-15 zon. Goli bade eddúr manúic mari diyé dé éçe. Ar Arkainna fua sairgúar gaar mazé guli foijjé. Aijjó moijjé né náki forane asé hóbor no fa. Fañs kiri bóle kuna yían loiyére, kennari kuar hañsa loiyére. Arkainna fuainó bicí aiccé bóle. Militariyo bicí aiccé, Mogó bicí aiccé bóle. Ehón fara agagura hóbor abor ói giyói, Mogó bicí moijjé bóle. Eklasor niyote dua gorá.